Dipôs di tour pa Cabo Verde, Merka, Fransa, Spanha, Luxemburgo, gósi é bês di Lisboa, na Discoteca Glow. Óras ki N ta lenbra na bo, ta due-m dentu korason. Discoteca Glow ta apresenta Gilson Furtado, apresentason di se novu álbum Kúnfia na Mi. Pa bo ki sta kanta es múzika. É sábadu li! É sábadu li própi, dia 6 di agostu, a partir di 11 óra noti. Noti ki ta ben ten konvidadu sima, Gary. Bu pergunta-m kuzê ki mi ten na mi ki faze-u apaixona asi. Txa. Kaká di Lídia. Siumis, konporta, akredita. Will G. Ka bu skese di mi, mi N ka ta skese di bo. E mutu más otus artistas konvidadu. Kel-li é un show inperdível, dibaxu di animason di DJ Nikes y DJ Residente, Gilson Furtado, apresentason di se novu álbun, Kunfia na Mi. Ka bu vê.